Naha baigadi, tamo sere sini bai nai baigradi. Norok khai si norok tai nai kulmaliya, sini kulmaliya, mo tam bong bai khe nahadi naithok naithok, sere motha motha khajak. Nahadi, motom mani se motom mani bahai sen. Kasing mosla. Tini khe kasing mosla phalsinai, thaske, pujani jora ba, pujani din ba. Bui tohan bai, wahan bai, a bai cha bai nani chwngkha, a bai chakha, jikhe thokha. Ani sele kasing mosla se thokjao. Kasing mosla bo mosideng khai chadi. A bai chadi. Kasing bai chadi, wahan bai chadi, tohan bai chadi, joto bai se mwchango. Joto bai se khapio, bini khapia mwchangya kwse kwrwi nahadi. Mono kasing mosla. Kasingni majon mosla no hwno kasing mosla. Tini khe phalsinai, chabo chasinai, phabo phalsinai, chabo chakha ta chwng. A bai chamani mar khaino thokha, thaske. Thokchukha kasing mosla chini oroni nahani. Chenar khai kasing mosla chwng. Omo bo kaimani, bwchwlwi sarmani achaikha. Nahadi thaske. Oro o motha rok joto mo motha o 10 teka ta, motha o 10 teka khe phalnai. Oro o motha o 10 ta 12 ta rok khe rijak. Nangya ta khe joma khe phunuk suwa norokno. Ei, iko nahadi. Nahadi iko. Kasing mosla, kasingni mosla, kasingni majon mosla. Omo tongkhai tai nini jira mosla nangya. Omo kaisa bai chugu. Chwng tini a bai chamani thaswng sukhe, thaswng sukha. A bai chamani. Kasing rok bai wahan tohan rok bai khe teibo wngkha phio kasing beren rok bai hinkhe mo bwswk thas nahadi. Kasing mosla. Tabuk bazaro phalnai, bazaro twlangnai, chabo chanai, phabo phalnai, chabo chakha ta, phabo phalkha ta. Mo motha o 10 teka, oro motha o 10 ta 12 ta khai tongo. Hambai narwk sinai nai tongdi kasing mosla chini oroni thas thas, ekdom taja taja. Khaile moja. Hambai.